Gampông Ayun, Kecamatan Sampoe Uneuen. Lôn anggota PKH. Tahap lôn teumé phon 2016 sampai jinoe. Tahap teumé péng 500 sigoe cok. Untuk menggunakan keu aneuk lôn bloe sipatu, bloe tas, bloe bajée. Malah han sép na aneuk lôn peuet boh, bloe kon péng 500 kon bagi-bagi. Bagi meunan sép bloe sipatu. Untuk lôn, tahap nyoe kubloe sipatu, goe keu untuk kubloe tas. Terima kasih Pak Jokowi, bantuan PKH, tamah lom. Salam PKH, PKH untuk Indonesia.